Selâm aleyküm, yayında Haberler programması. Bugün böyle vaqalar aqqında ikâye etecekmiz. İslâm Terek rayonındaki mezarlıqta qazmalar toqtatıldı. Kiyevde Putin boyunca mahkeme aktsiyası ötkerildi. Edem Bekirov boyunca uydurılğan işiniñ mahkeme protsessi toqtatıldı. Böyle qararnı işğalci Aqmescit mahkemesi çıqardı, bu aqta bizge İslâm Velilâyev haber etti. Menim imayem altındaki şahıs mahkeme oturışuvında iştirak etip, qabaatlanğan maddeleri boyunca qabaatsız olğanını ve olarnen asla alâqası olmağanını isbat etmek istey. Hasta olğanı sebebinden mahkeme oturışuvında iştirak etip olamay, bu sebepten mahkeme toqtatıldı. Hatırlatam ki, Edem Bekirov sentâbrniñ yedisinde Ukraina ve Rusiye arasında ötkerilgen diñleşüv çerçivesinde Ukrainağa keri qayttı. O, işğal etilgen Qırımda doquz ay devamında qanunsız tutulğan edi. İşğalciler onı silâ patronlarını saqlağanında qabaatladı, onıñ ev apsine keçirilmesine izin berilmedi. Onıñ bir ayğı yoq, şeker hastalığı bar ve yürek ameliyatı keçirgen. İşğalciler İslâm Terek rayonındaki musulman mezarlığında qazmalarnı toqtattılar. Bu aqta bizge işğalci Qırım Müftiyatınıñ matbuat hızmetinde Zera Mirsuin haber etti. Onıñ sözlerine köre, qazmalar anda alınğan kemiklerniñ teşkerüvinden soñ bitti. Umumen anda 108 qabir tapılğan, andan 62 danesi qazılıp alındı. Ölgen sekiz adamnıñ kemikleri milâttan soñ üç dördünci asırğa ait, başqaları ise on yedi on sekizinci asırğa ait olğan. Olar musulman adetlerine köre kömülecek. Suv borusı qurğan üzerinden degil, onıñ yanından keçe ve arheologlarnıñ malümatına köre, eski zamanlarda anda Ungut köyü yerleşken eken. Bu qurğannıñ etrafındaki 50 kilometr civarı tedqiq etilmekte. Şimdilik işler toqtatıldı, işte bir afta içinde yerli akimiyet bayır etrafında sarıp almaq kerek. Ondan soñ bu qurğannıñ qoruq siciline kirsetilüvinen alâqalı işler yapılacaq. Şunı hatırlatmalım ki, avgust ayında işğal etilgen Qırımda ğayıp olğan Ungut köyü yanındaki mezarlıqta işğalci arheologlar qazmalar keçirgeni aqqında belli oldı. O vaqıt bu yerde yañı suv ağı qurğanı aqqında haber etildi. İslâm Terek rayonınıñ sakinleri sentâbrniñ ayında böyle qararğa qarşı çıqtılar. Qırımda işğalciler gaz çıqaruvını inkişaf ettirmege planlaştıralar. Bu aqta Rusiye Energo nazirliginiñ başı Aleksandr Novak haber etti. Onıñ sözlerine köre, şimdi işğal etilgen Qırımda tahminen bir milliard kub metr gaz çıqarıla, eki buçuq kub metr ise istimal eteler. Bu malümatqa qıymet kesmek içün mütehassıs Valentin Zemlânskiyge muracaat ettik, onıñ fikrini diñleñiz. Tehnik ceetten bu yapa bilecek bir iştir, iqtisadiy olaraq ne derece kârlı olacağını bilmeyim, çünki şelften kelgen gazğa köre Kubanden kelgen gaz daa da ucuz. Acım olaraq ilhaqtan evel anda, Qırımda, eki yarım milliard metre kub elde etile edi, ondan soñ tabiiy ki miqdar eksitildi, çünki onen kimse oğraşmadı. Kiyevde Rusiye elçihanesi ögünde Putin boyunca mahkeme aktsiyası çerçivesinde Rusiye prezidentiniñ doğğan künü qayd etildi. Onı sabıq siyasiy mabüsler teşkil etti, nasıl keçkenini mühbirimiz kördi. Ukrainada Rusiye elçihanesi yanında sabıq siyasiy mabüsler toplaştı. Olar Gaaga mahkemesi oturışuvını köstermege istediler. Teşkilâtçılar Putin boyunca mahkeme aktsiyası Rusiye prezidenti Vladimir Putinniñ doğğan kününe bağışladılar. Ne budet vam nikogda proşçeniya. Sizni ömürlük kimse af etmez, 100.000 ana, evlât, qadınlar da sizlerni ömür bilâ bağışlamaz. Segodnâ den rojdeniya u Putina. Bugün Putinniñ doğğan künü ve bizler cemaatçılıqqa şunı hatırlatamız, bizim vatandaşlarğa Putin burnunı soqqanı er bir cumhuriyet vatandaşlarına bizler Ukraina vatandaşları olaraq o ve onıñ propagandcıları, onıñ cinayetçileri işlegen cinayetlerni unutmadıq. Biz bu cinayetlerin razı olmağan Ukraina vatandaşları, sabıq siyasiy mabusler bunı er türlü yollarnen, iç olmağanında böyle aktsiyalar vastasınen bunı er keske bildirmege areket etecekmiz. Men bu meselege qulaq asmamazlıq yapayım, çünki Putinniñ rejimi işlegen çeşit türlü arbiy cinayetler qayd etilgen vaziyettedir. Olarnıñ episi insanlıqqa qarşı işlegen cinayetçiler genotsid ola. Cinayetler Ukrayinadan ğayrı Gürcistan, Çeçenistan ve başqa devletlerde de işlene. Bu cinayetler Rusiyeniñ özünde yaşağan vatandaşlarına qarşı da işlene. Bu aqta aytmaq, bunı er keske bildirmek, halqara cemaatçılıqqa eşittirmek pek müimdir. Коли будем свідчити. Bizler şaatlıq yapılacaq saatqa yaşarmız dep ümüt etem. Bizler açıq ve kerçek şaatlıq yaparmız, bizim olarğa oşap yalan aytmağa ihtiyacımız yoq. Er yaramay tarafı şu ki, olar ayrı insanlar çette tursın. Büs-bütün bir halqlarnıñ bile taqdirini bir kapikke almaylar. İşte, qırımtatarlar açıq bir misal. Olarğa gizli olaraq al-azırda yapqan sürgün, meselâ. Bu ananeni tap 2014 senesi biz anda evimiz olğan Qırımda başlatqan edik. Er sefer istek doğğan kün ya da başqa bir sebepten toplanğan olmayıq ki, biz illâ ki Vladimir Vladimiroviçniñ ölümi içün içki içip oturdıq. İşte bu qadar yahşı insan dünya cemaatçılığa içün çoq şey yapa bilir edi. Osudit Putina. Putinni on ömürlik müddet apis etmege ve olarnı o Rusiyeniñ Çornıy delfin apishanede keçirmeli. V türme Rossiyskoy Federatsii pod nazvaniyem Çornıy delfin. Avropa Şurası insan aqları komissarı Dunâ Miyatoviç bu afta işğal etilgen Qırımğa barmaycaq. Bu aqta bizge Ukraina Tış işler nazirliginiñ spikeri Katerina Zelenko haber etti. Onıñ sözlerine köre, şimdi Ukraina ve Avropa Şurası böyle ziyaretniñ programmasını azırlay. Al-azırda Strasburgdaki temsilcilik kelecekte yapılacaq bu ziyaretniñ manalı olıp keçirilmesinen oğraşa. İlk evelâ bu ziyaret programması bir neticenen bitmeli. Ziyaret esnasında, meselâ, cemaatçılıqnen, qırımtatarlarnen temsilcilernen boş olmaycaq körüşüvler ötkerilmeli. Yani şahsen Qırımda bu müitke alâqadar olğan, ortağa kerçek manzara çıqmasına sebepçi olacaqlarnen körüşmeli. Yani bizler halqara monitoring degenimizde, Rusiye tarafı içün bu şu arada piarğa çevirile. Bizler içün bu ilk evelâ sistematik ve konstruktiv bir iştir. Şimdilik ziyaretniñ tam kününi bilmeymiz, çünki Avropa Şurası ile maksimum tolu bir grafik ve maksimum teşkil ete bilecek semereli tedbir ve körüşüvler cedveli tizmek isteymiz. Şunı hatırlatmalım ki, iyün ayında Rusiye Tış işler nazirliginde işğal etilgen Qırımğa Dunâ Miyatoviçniñ ziyareti aqqında bildirdiler. O, bu sene oktâbrniñ yedisi on birine qadar keçirilecek edi. Kelece, Aleksandr Usik kelecek uruşqa azırlanıp bitirdi. Bu aqta o, içtimaiy ağlarda haber etti. Oktâbrniñ on ekisinde Çikago şeerinde Usik, Tayron Spongnen körüşecek. Super ağır çekide olğan Usik içün bu birinci uruş olacaq. Evelden Boxing Scene sport neşiri bildirgenine köre, Usik rusiyeli Andrey Fedosınen körüşecek edi. Soñra ukrainalı bu uruştan vazgeçti, Aleksandr Usik 16 uruşta 16 ğalebe qazandı. Felemenkli Tayron Spong ise 13 uruşta 13 ğalebe qazandı. Zahar Berkut filminiñ resmiy saundtreki Film.UA studiyasınıñ YouTube kanalında taqdim etildi. Yırnıñ adı Pereval, onı Okean Elzi yırlay. Klipte Zahar Berkut filminden alınğan kadrları qullandı. Zahar Berkut bu ukrain tarihiy ekşn filmidir, onıñ rejissörı Ahtem Seytablayev ve Con Vin ola. Filmniñ büceti 113 yarım million grivna, olardan 30 millionnı Ukraina devlet kino idaresi berdi. Onıñ taqdimnamesi oktâbrniñ onunda ötkerilecek. Bunen ise men sağlıqlaşam. Studiyada Yevgeniya Pekunova çalıştı. Bizni seyir etiñiz ve UA Qırım saifesine qoşulıñız. Körüşmek üzere.